Saya yakin, Pak, kita yang hadir pagi ini, semuanya tidak akan pernah lupa berapa isi dompet Bapak Ibu terakhir. Tapi berapapun cerdasnya kita, betapapun tingginya ilmu kita, kita tidak akan pernah tahu bara siso usia awak lai. Mungkin ado nan 30 tahun lai, ado nan 3 tahun lai, ado nan 3 bulan lai, ado nan 3 pakan lai, ado nan 3 ari lai. Ado mungkin sudah awak bubar di Masjid Tarapuang ko beko paniang. Namonyo per tigo. Honda tu biasonyo kan pernyo duo, nyo diagiah tigo. Tu jatuahnyo. Nah, ini bapak-bapak ya. Iya kan? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا ناعمين وحمدا شاكرين. حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Allah yang Maha Tinggi, Allah yang Maha Besar. Sebentar ini kita telah secara berjamaah menyembah kepada-Nya, menjadikan kening atau jidat kita yang mulia yang terletak di atas ini, ketika kita sujud menyembah Allah, jidat kita itu lebih rendah dari tumit. Mudah-mudahan pengabdian kita, mengakui kelemahan kita, melakukan yang sebenarnya kita tidak mampu tanpa dibantu oleh kekuatan Allah. Dan itu kita nyatakan dengan ucapan, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Dan selamanya kita tetap istiqamah sebagai budak Allah, dan Allah itulah yang pantas kita puji. Mudah-mudahan rangkaian ibadah kita hari ini, masa yang lalu, dan berapa bulan, berapa hari, berapa tahun kita diizinkan oleh Allah beribadah sampai ajal kita datang, kita berharap diterima oleh Yang Maha Tinggi itu. Amin. Ya Rabb. Setelah itu kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yang sama-sama kita muliakan, Bapak Pengurus Masjid Samudera Ilahi, Carocok Painan, bapak-bapak pemuka masyarakat nan kami dahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang, Bapak Kapolsek, dan seluruh kaum muslimin dan muslimat, jamaah Masjid Samudera Ilahi yang sempat salat subuh berjamaah pada subuh ini ke masjid yang kita cintai ini. Semoga Allah selalu membimbing kita menempuh jalan yang lurus. Amin, ya Rabbal Alamin. Ada dua kepemimpinan sampai hari kiamat nanti, Bapak-bapak. Jadi, partai itu menurut Al-Quran dua saja. Walaupun yang dibuat partai oleh manusia banyak, tapi menurut Allah dua. Yang pertama partai Allah, yang kedua partai setan. Ana, ma nan Apak ikuik? Nan ma nan diikuik? Partai Allah. Ada ayatnya, Ustaz? Ada. Al-Quran, surat Al-Baqarah, ayat 258, di bawah ayat kursi. Apa bunyi ayatnya? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu waliyul ladzina amanu. Allah itu adalah pemimpin orang yang beriman. Nah, kenapa di sana disebut wali? Allah itu ndak bersekutu, Pak. Allah itu wahid, sendiri, ahad. Maka disebut wali. Maka orang yang menjadikan Allah sebagai pemimpinnya, yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Orang itu akan dikeluarkannya dari alam yang gelap gulita kepada alam yang terang benderang. Ya, mungkin gelap gelita dari kebodohan kepada petunjuk yang benar. Ya, gelap gulita dari kesusahan dikeluarkan kepada kebahagiaan. Gelap gulita dari stres dikeluarkan kepada hati yang tenteram. Ha, maka Allah itu sendiri yang mengeluarkan. Maka disebut di sana, yukhrijuhum. Kepemimpinan yang kedua, walladzina kafaru, orang-orang yang engkar. Walladzina kafaru, ulaika, bagi mereka orang yang kafir itu, pemimpin mereka itu adalah tagut. Walladzina kafaru yukhrijunahum minan nuri ila zulumat. Jadi, kalau orang kafir itu menjadikan tagut sebagai pemimpinnya, apa itu tagut? Tagut adalah barang yang dicintai, yang membuat orang lalai mengingat Allah. Itu tagut. Bisa benda yang disayangi, bisa pasangan hidup, bisa pangkat dan jabatan. Maka di sana disebut, karena tagut ini banyak, bisa pangkat, bisa jabatan, bisa uang, bisa harta, disebut bukan yukhrijuhum. Disebut di sana aulia. Kalau Allah tadi wali, Allahu waliyul ladzina amanu. Orang kafir, walladzina kafaru aulia. Jadi jamak dari wali. Kenapa? Pemimpin orang kafir itu banyak. Ya kan, saya ulang, bisa harta, bisa emas perak, bisa pangkat, bisa jabatan. Kalau ini yang dijadikan pemimpin, apa yang terjadi? Yukhrijunahum. Kalau Allah sendiri, karena Dia bertindak sendiri, yukhrijuhum. Ketika tagut memimpin, yukhrijunahum minan nuri ila zulumat, dikeluarkannya dari yang terang kepada yang gelap, dari petunjuk kepada kesesatan, dari yang benar kepada yang salah. Jadi, jangan kita jadikan kaum muslimin para jemaah yang menjadi pimpinan itu tagut atau benda-benda atau yang menyerupai kekuasaan setan. Sekarang, bapak-bapak, ada suatu ungkapan dari sebahagian saudara kita yang beragama lain, ndak ada ndak kata lain yang bisa ditukar dengan kafir itu. Kasar sekali kalimat kafir itu. Bapak Ibu, kafir itu kasarnya tibo di bahaso Minang, Pak. Si anu tu sia tu, apo jar, kapie macam. Hanyo dek dituka jo ie tu, iya kan? Sebenarnya kafir itu apa? Tertutup. Arti kafir itu bahaso awaknyo tertutup. Jadi orang kafir tertutup pintu hatinya, tidak menerima peraturan Allah. Nah, urang main bola mamakai juo, Pak. Pamain bola bara urang? 11. Nan paliang lakang tu namonyo kiper. Itu jo kalimatnyo. Urang tatutuik pintu ati, kafir. Urang manutuik gawang supayo bola jan masuak, kiper. Kalau apak pai umrah, diagiah dek travel supayo kain jan baserak-serak, cover. Jadi kafir, kiper, cover. Nah, cuma dalam bahaso Minang, R tu nyo tuka jo I. Ya kan? Galadir, galadie. Kafir, kapie. Nah, orang Arab, Bapak Ibu, kalau lama dia baselo, basimpuah, itu kan ndak jalan darah ke bawah. Iya kan? Ah, di awak namonyo kapocong. Kapocong kaki ambo. Nyo darah tu ndak lancar ka bawah, dek kaki tu balipeh tu. Ah, bagi orang Arab, kafir tadi kan tertutup. Darah dam. Jadi kalau urang Arab kapocong kakinyo, tagaknyo tu manciringik matonyo. Kafir dam. Tatutuik darah ka bawah. Nyo pindahan dek urang Bukittinggi ka bahaso inyo. Ba kaki nyiak, kapie radan kaki den. Tu dari bahaso Arab, Pak. Kafir dam bahasa aslinya, tibo di Bukittinggi, kapie radan. Di urang kito di Padang, kapocong. Di Painan ko, ah? Piradan jo? Ah, kapocong. Ah, itu, Pak. Iya kan? Jadi dari segi terjemah, Pak. Ado urang agamo lain ko mausulkan, kata-kata kafir tu ditukar. Ndak mungkin, Pak. Dia wahyu Allah. Tadi malam, imam ketika dia salat witir, baca satu ayat, "Qul ya ayyuhal kafirun." Jadi, itu ayat ndak bisa ditukar. Kalau ditukar tu, itu bunyinyo lah, "Qul ya ay non muslim." Hanyo elo imam ko urang galakang, ah, nah, baco, baco. Ya kan? Tapi kalau bicara dalam forum nasional, saya pernah ini, Pak. Di Padang kan ada kantor provinsi namanya BPSDM. Jadi dulu sebelum gubernur Pak Irwan Prayitno, itu ada mata pelajaran jabatan agama dalam bidang tugas. Jadi karena widyaswaranya ini meninggal, saya yang diminta oleh kepala badan itu untuk ngajar. Jadi kan ada pelatihan-pelatihan pejabat ini, pejabat eselon 1, eselon 2, eselon 3. Sebenarnya, Bapak-bapak, yang jadi widyaswara tu, Pak, setidak-tidaknya S2, kalau ndak S1. Ya kan, ambo kan ndak sarjana doh, Pak, ndak bisa ambo. Ustaz, pangalaman Ustaz badakwah tu cocok. Jadi kami mambana salamo satahun ko, itu digaji per jam. Ustaz pakai dasi maaja, mamakai dasi tu sajo ndak pandai ambo. Ah, makonyo tolong dah, Pak. Ah, seluruh Indonesia itu, Pak. Sebab diklat Sumatera Barat itu harum namonyo kalua. Jadi bermacam-macam agama ada itu mengikuti. Iya kan? Ah, memang harus kita, bapak-bapak yang muslim dan yang non-muslim. Ayo harus begitu, Pak. Ndak boleh doh. Bapak-bapak yang muslim dan nan kapie gitu, Pak. Ayo ndak boleh doh, Pak. Tapi kalau Al-Quran ndak bisa diamandemen. Al-Quran ndak bisa direvisi. Entah berapa kata-kata kafir itu dalam Quran. Banyak sekali. Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'andzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ya kan, banyak sekali kata-kata kafir itu. Jadi, orang Islam yang lain, kalau ada orang beragama lain, Pak, kalau ada teman Bapak, terangkan ka inyo. Ndak usah alergi mendengar kata-kata kafir itu. Orang Islam yang meninggalkan salat saja disamakan oleh Nabi dengan kafir. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man tarakas salah muta'ammidan faqad kafara." Maka sungguhlah kafir orang yang meninggalkan salat secara sengaja, muta'ammidan. "Man tarakas salah muta'ammidan." Siapa yang sengaja meninggalkan salat, faqad kafara, maka kafirlah dia. Jadi, pemimpin kafir itu banyak, Pak. Bisa setan, bisa jin, bisa iblis, bisa pangkek, bisa arato, bisa jabatan. Disebut di sana, yukhrijunahum. Itu nan ka mangaluakan manusia dari nan bana ka nan buruak, ka nan salah. Tapi kalau Allah yang memimpin, ya kan, kita jadikan Allah itu pemimpin. Siapa dia orang yang akan menjadikan Allah pemimpin? Orang beriman. Ya kan? Sebaliknya yang terjadi, yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Allah akan membawanya dari yang gelap kepada yang terang. Ya kan? Dari kehidupan yang tidak tentu arah kepada kehidupan yang sejati. Jadi, selama kita hidup ini, Pak, jangan melenceng akidah kita. Tetaplah Allah jadikan pemimpin, jangan kita dipimpin oleh benda-benda yang melalaikan kita beribadah. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jemaah yang terhormat, masuk Islam ini ndak ada dipaksa, Pak. Cubolah kita yang hadir ini, termasuk saya, ndak ado dipaso masuk Islam doh. Lah masuak se awak. Ya kan? La ikraha fid din. Tidak ada paksaan memasuki Islam. Sebab dalam Islam itu dinyatakan nan ciek-ciek, nan duo-duo, nan halal-halal, nan haram-haram. Qad tabayyanar rusydu minal ghayy, sungguh telah ada tanda yang nyata dalam Islam itu, pembeda antara yang hak dengan yang batil, yang halal dengan yang haram, yang benar dengan yang salah. Malah Islam menganjurkan kepada kita, jangankan yang haram, Pak, yang subhat se harus apak tinggal. Ragu-ragu, Pak, ko baa ko, eh? Ko baa ko, eh? Rancak tinggal se. Ya kan? Begitu Islam menjaga umatnya ini agar tidak terkelompok kepada kelompok orang-orang kafir tadi. Jangankan yang haram, yang subhat saja dianjurkan kita meninggalkan. Ya kan? Begitu agama Islam itu membimbing kita. Ya kan? Para jemaah, bapak-bapak dan ibu-ibu, ini yang akan kita pertahankan sampai kita meninggal. Kenapa? Meninggal itu pasti datang. Saya yakin, Pak, kita yang hadir pagi ini, semuanya tidak akan pernah lupa berapa isi dompet Bapak Ibu terakhir. Kalau ada Bapak mamareso dompet sajak sanjo sampai pagi tadi, bara isi dompet tu, apak-apak, ibu-ibu pasti tahu. Iya kan? Tapi berapapun cerdasnya kita, betapapun tingginya ilmu kita, kita tidak akan pernah tahu bara siso usia awak lai. Mungkin ado nan 30 tahun lai, Ado nan 3 tahun lai, ado nan 3 bulan lai, ado nan 3 pakan lai, ado nan 3 ari lai. Ado mungkin sudah awak bubar di Masjid Tarapuang ko beko paniang. Kato urang panyakik sarupo itu kini darah ndak tinggi, darah stabil, namonyo per tigo. Honda tu biasonyo kan pernyo duo, diagiah tigo. Tu jatuahnyo. Nah, ini bapak-bapak ya. Iya kan? Urang per tigo tu, Pak, darah stabil, kolesterol ndak baa-baa, tapi baputa sanagari ko aja. Kalau ingin tahu, awak tu dapek awak panyakik tu dulu, tapi mudah-mudahan indak lah. Amin. Ya Rabbal Alamin, jauhkanlah kami dari penyakit yang berbahaya. Lalu awak, Pak, manilantang tu, awak baputa jo loteng ko nampaknyo tu. Nyo tigo pernyo. Ini. Iya kan? Kaum muslimin, ndak ada kita yang tahu berapa sisa usia kita. Kalau tibo malaikat maut, Pak, ada teman saya, khutbah Idul Fitri, lebih tua dari saya 4 tahun. Khutbah Idul Fitri kemarin, khutbah yang kedua, ketika beliau berdoa, ha, takulai sajo. Ya kan? Jatuah jo sambuik di jamaah. Tibo di tangan jamaah, dilalokan, ya kan? Ndak ado lai. Ya kan? Baa andaknyo padia di Allah lu sudah khutbah. Sudah khutbah, lah basalam-salaman urang. Lah makan lontong lah ustaz ko, ha, minum teh talua sagaleh, kok ka mati, mati lah, sabab lai sadang kanyang. Ya kan? Ha, kecek Allah ndak baitu doh, Pak. Ajalnya datang ketika khutbahnya belum selesai. Coba bayangkan, Pak, kalau ajal itu tiba ketika orang berzina, ya kan? Maka jauhkanlah yang maksiat-maksiat. Sadang awak bazina tu, tibo malaikat maut. Itu ndak ka ado urang mangecek mati baiak tu doh, Pak. Walaupun permatian itu yang tahu Allah, tapi kalau urang mati sadang khutbah, sadang salat, sadang sujuik, pasti banyak urang beranggapan, "Elok bana kamatian." Ya. Kalau lah mati, bah. Kalau kini, Pak, baimbauan jo mik. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ustaz kita, Haji Ristawardi, Datuak Marajo nan Batungkek Ameh. Sekarang jenazah beliau diistirahatkan di rumah duka, nanti akan dibawa pulang ke kampuang. Itu kalau kini, Pak. Ambo lah duo kali diumuman urang maningga, tapi alun nyo lai. Pertama sekali, tahun 2018, kami dengan ibu, bapak-bapak, ibu-ibu, indak ado bahari rayo di Padang. Sapakan ari-ari kirayo, ibu tu lah pulang ka Baso. Ambo se tingga lah tu nyo, karano kajian Ramadan alun siap. Jadi, 3 ari sudah rayo, tibo telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kato. "Iko telepon Buya Ristawardi?" "Iyo." "Ambo bana," kecek. "Ha, ha, ha," keceknyo. Ya kan? "Buya, Buya ko?" "Iyo," cek. Nan manalepon tu urang Bank Nagari. Nyo dakek na jo ambo. "Buya, sabanta ko diumuman di musajik Buya, di musajik ambo, Buya maningga," cek. "Nanti iyo maningga jo macam. Tapi kini alun." Ruponyo nan maningga tu urang PT Semen Padang pensiun jo, Pak. Namonyo Rislo. Kalau ambo kan Ristawardi Datuak Marajo, nan maningga tu Rismanudin Datuak Parmato. Mungkin urang nan mandanga ko tasumbek talingonyo dek ciik talingo, ndak jaleh na dinyo bahaso urang ko lah. Nan maningga Rismanudin, nan nyo umuman Ristawardi. Ini, Pak. Ya kan? Kemudian ketiko ibu maningga tahun 2020, nan maningga tu Nyonya Ristawardi, bininyo. Nan diumuman urang Ristawardi. Sampai kini alun nyo maningga ambo lai. Mungkin panyababnyo, Pak, kama ambo pai mangaji, ya kan? Iko sabananyo kehendak Allah model itu. Ndak ado jamaah ko doh nan tak mandoaan. Kami doakan Ustaz, supayo diberi jo dek Allah umur, badan sehat. Kapatang ko labiah dari 35.000 urang, urang mandoaan ambo. Ado BKMT Sumatera Barat diadokan di laman kantua Bupati Tanah Datar, ambo gurunyo. Ya kan? Kecek urang nan mandoa baitu, "Ya Allah, berilah beliau umur dan sehatkanlah beliau." Sadonyo suaro tu, "Amin." Cak tu kalau mati jo mulai. Ya kan? Doa urang banyak tu ado labiah didanga dek Allah dari doa urang sorang. Kok ado na jamaah ko ka manyumpahi ambo, dek nyo tasingguang jo kaji ambo, mungkin dalam ati sajo. Nan ka mati jo lah Ustaz ko capek. Aden se nan nyo bae jo etongan dalam kaji. Ha, jamaah datang pagi kini, ado ndak nan manyumpahi ambo tu? Mungkin ndak lamo ko dah lelo batu-batu. Ya kan? Tapi kalau dulu, Pak, manungga urang Islam tu mik ndak ado lah. Baa magiah tahunyo ka urang kampuang? Sabab kubua ka dikali, mayik ka dimandian. Ka dulu tabuah di gua. Tu mangko satiok musajik ado tabuah. Dipersoalkan urang lagi ni. Apokoh tabuah sunnah atau ndak? Kalau ndak sunnah, bid'ah. Kalau bid'ah sasadonyo, Pak, mik ko bid'ah jo mah. Karano di zaman Nabi alun ado. Ya kan? Nah, ini. Jadi tabuah tu jauah buninyo, Pak. Mako, kalau ado urang mati, tabuah di gua tigo-tigo. Ha, tigo-tigo bunyinyo. Tung, tung, tung. Dijarakan sabanta, diulang baliak. Tung, tung, tung. Urang kampuang lah tahu tu. Sia maningga kan. Bunyi tabuah. Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan. Mairiang salat ampek takbir, sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakubuaran, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat, di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun jamaah pai. Iyo cak itu, Pak? Cubo Pak ulang baliak nan ambo baco tu. Cak itu kalau anak mati, indak ado. Ya kan? Tapi kalau kematian kita husnul khatimah, baa malaikat datang ka mancabuik angok awak tu? Wan nasyitati nasyta, secara halus. Malah malaikat itu mengucapkan salam. Ya kan? Wa id tatawaffal ladzina. Sekiranya engkau melihat orang baik-baik, malikatut thayyibin, orang dicabut rohnya oleh malaikat, orang-orang yang baik kematiannya. Yaquluna, berkata malaikat tadi, "Salamun alaikum. Udkhulul jannah bima kuntum ta'malun." Masuklah engkau ke dalam sorga karena amal-amalmu yang kamu lakukan. Jadi, urang husnul khatimah tu, Pak, indak cameh kutiko malaikat datang, gadang hatinyo. Ya kan? Tapi kalau orang mati dalam keadaan zalim, walau tara iziz zalimuna fi ghamaratil maut. Kalau engkau lihat orang yang mati dalam keadaan zalim, dalam sakratul maut, wal malaikatu basitu aidihim, malaikat memukul dengan tangannya. "Akhriju anfusakum," keluarkanlah rohmu. "Al yauma tujzauna adzabal huni," engkau dibalasi dengan balasan yang hina. "Wa kuntum 'alallahi ghairal haq," engkau berani mengatakan perkataan yang tidak benar terhadap Allah. "Wa kuntum an ayatihi tastakbirun," engkau itu sombong dengan peraturan Allah. Di dalam hidup ini jangan sombong. Sifat sombong tu nan buliah mamakai cik Allah nyo, Pak. A kecek Allah ka badannyo, "Innallaha azizun hakim." Awak ndak buliah cak itu tu, Pak. Sesungguhnya Saya Allah itu azizun hakim, maha perkasa lagi bijaksana. "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Sesungguhnya Saya Allah itu berkuasa atas segala sesuatu. Yo bakuaso Allah tu, Pak, ka diri awak, ka alam nan lain. Kan banyak urang, bapak-bapak, ibu-ibu, mamakan jamu awet ayu supayo mudo taruih. Tapi gaek jo. Karano tubuah awak ko dikuasai Allah. Ado urang kayo, lah umua 60, lah mulai bagarih-garih muko. Dek pitihnyo banyak, pailah baoperasi ka Amerika. Pulang dari sinan, bantuak urang umua 35 wajah ibu tu baliak. Padahal usianyo lah 60. Rancak baliak. Kaum muslimin talangga pantangan dinyo. Baa, ndak buliah mandakek ka api angek. A, pambantunyo pulang. Ndak ado urang ka mambaka sarok. Anyo mambaka sarok, mandakek ka api angek tu. Layua muko tu baliak. Labiah buruak dari sari. Iya kan? Atau operasi plastik namonyo. Jadi, kalau ado ibu-ibu rancak operasi plastik, sanang-sanang sajo duduak di kurisi jo mamasak jo. Sarayo se ka urang mamasak, ko indak baliak lesuik muko tu baliak. Apa itu? Ndak bisa tubuh kita ini dipertahankan untuk muda, karena dia dikuasai Allah. Karajo se ndak bisa manguasai doh, Pak. Ambo umua 56 ndak picayo PT Semen Padang. Kalua dulu surek MPP. MPP itu mati pelan-pelan. Ya kan? Nah. Kalau bahaso aslinyo, persiapan masa pensiun. Disuruah awak istirahat karajo satahun, gaji panuah. Ya kan? Ah, tahun nan katibo baru pensiun. Awak samo awak tu, Pak, urang samo urang. Perusahaan jo karyawan. Lah sampai umuanyo, ndak picayo lai doh perusahaan ko. Waang harus istirahat lai. Nah, itu, Pak. Ado nan istimewa, cieknyo ASN, guru besar. Iya kan? Guru besar tu, Pak, pensiunnyo di kampus umua 70. Sagaek ambo kini ko. Tapi ambo caliak lah banyak elenyo maaja. Iya kan? Baulang-ulang kalimat tu. Lain nan nyo tanyo dek mahasiswa, lain lo jawabnyo. Samo jo si Bolot. Pak caliak si Bolot di TV. Nah. Iya kan? Ah, begitu. Jadi memang awak produktif tu, Pak, usia barat. Sedangkan manusia sama manusia ndak percaya lagi, apalagi Allah. Ya kan? Ibu-ibu, oh ibu-ibu, kalau ado suami ibu lah sagaek ambo ko, matinyo jan ditangih juo, padia sajolah. Doa se nyo, jan manangih-nangih lo. A nan ka ditangih, urang gaek tu lah mati, manyampik sajo lah tu nyo. Iya kan? Ini bapak-bapak, ibu. Labiah-labiah kalau lah pikunnyo. Ya kan? Jadi kaum muslimin, urang kan banyak yang maratok-ratok suaminyo maningga, kok mudo ndak baa doh. Tapi kalau lah gaek, ah, ndak baa doh dah, udah tinggaan ambo, udah yo lah patuik mati jo mah lah umua 70. Saba ambo tu didoaan sajo. Ya Allah, bertahun-tahun kami bergaul, ya Allah. Ternyata ajal suami saya lebih dulu dari saya. Ampunkan dosa beliau, ya Allah. Lepaskan beliau dari fitnah kubur dan masukkan beliau ke dalam surga. Tu awak saba sajo. Mangko dimatian urang gaek ko lai tahu, Pak, sababnyo? Baik. Supayo nan baru lahia tamuek lo iduik di dunia ko. Kalau dipadia jo urang gaek ko iduik taruih, Pak, sampik nagari ko. Ya kan? Sampik. Di umua 60, umua 70, sasuai jo kahandak Allah, diambiak. Jadi kalau urang lah sagaek ambo ko mati, ya kan? Ndak paralu diratok itu. Malah rancak dibaco alhamdulillah. Ya kan? Nabi Ayub itu, Pak. Heran awak Nabi Ayub tu. Urang kalau dapek musibah kan nyo baco inna lillah. Ah, Nabi Ayub ndak. Alhamdulillah. Nyo tanyo dek urang, "Baa kok alhamdulillah dibaco Nabi, Rasul? Musibah tu ndak ado kaitannyo jo Allah tu doh." Iya kan? Jadi, bara nan ka dapek musibah awak, Allah tatap dipuji, ndak buliah diupek. Iya kan? Nyo larian bini di urang, alhamdulillah. Iya kan? Ha. Babini laki ciek lai, baa kok alhamdulillah dibaco, Ustaz? Ambo kok padusi, Bu, ah. Ambo kabatulan laki-laki kan, kok padusi ambo, babini laki ambo ciek lai, alhamdulillah. Baa itu, Ustaz, nan biaso awak sorang sajo paloso. Ya kan? Ah, kini lai ado urang lain mambantu awak. Manyasah kain awak, batanak awak, ka balai awak. Ha. Kini ado bininyo nan baru bagi tugas jo awak. Alhamdulillah. Ya kan? Nah. Jadi semangat kita beribadah ndak boleh luntur, apapun musibah yang terjadi. Ya kan? Karena semuanya itu aturan Allah. Lebih dari itu, Allah mengatakan, "Apa yang terjadi dari dalam hidupmu, itu sudah Saya suratkan di Lauhul Mahfuz sebelum tubuh dan rohmu ada." Coba bayangkan tu, Pak. Pak Kapolsek ko, Pak, mangko jadi polisinyo, alah nyo surekan dek Allah. Ristawardi jadi mubalig, lah nyo surekan dek Allah. Dahulu, sabalun angok jo badan awak ado. Ya kan? Jadi kita menjalani saja lagi. Maka kaum muslimin, kito nan masih iduik sampai bulan puaso kini, Kita manfaatkan momen kehidupan yang diberikan Allah dengan kesehatan ini untuk lebih mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena akhirnya nanti wa ilaihin nusyur. Semua kita ini akan berkumpul kembali kepada Allah. Ya kan? Lahir kita, kita suci. Kita di dunia bergelimang dosa. Kita disuruh minta ampun. Ado Allah menyuruh minta ampun, Ustaz? Tanyolah ka beliau ko. Nyo ka banyak dapek ayat. Wasari'u, ha, dan bersegeralah kamu, ila maghfiratin min rabbikum, mohon ampun atas dosa-dosamu kepada Tuhanmu. Jadi Allah mengingatkan kita, Pak, bersegera minta ampun. Untuk apa itu? Supaya dosa kita ndak bertumpuk. Ya kan? Kalau minta ampun, nyo ndak batumpuak doh. Kalau ado nan doso bisuak ciek lai. Itu sebabnya. Yang kedua, kita ndak tahu umur kita ini berapa. Kita meninggal, ndak tahu kita sampai berapa. Yang ketiga, Allah itu cinta kepada kita. Kalau dapek dek Allah tu, umatnyo ko masuak sarugo sadonyo, Pak. Karena di surga itu ndak tanggung-tanggung nikmat. Iya kan? Cuma ado urang batanyo, Pak, "Pak Ustaz, kami lah limo kali baranti marokok, baranti 2 bulan, marokok lo baliak. Baranti 4 bulan, marokok lo baliak. Patang ko lah satahun baranti, Pak Ustaz. Marokok lo baliak. Nyo agiah dek kawan sabatang, taraso lamaknyo, baulang liak. Ustaz, kok lai elok nasib kami, di sarugo tu ado ndak rokok?" Iya kan? Jo a dijawab, jo ayat Quran sajo, Pak. A jawabnyo, Surah Fussilat ayat 32. "Walakum fiha ma tashtahi anfusukum." Apa yang engkau minta di sorga itu disediakan. "Walakum fiha ma tad'un." Apo nan engkau inginkan diagiah. Cuma, Pak, manyalai rokok tu ka dalam narako kecek. Ah, katonyo, ai, ai, ai. Artinya apa? Yang disediakan Allah dalam sorga itu yang bermanfaat, Pak. Apak nan parokok jan tasingguang dah. Kalau manuruik ambo, ambo parokok lo dulu, Pak. Sajak baranti, memang ndak ado manfaat rokok ko. Ya kan? Ambo kutiko marokok dulu, Pak, ndak pernah maajak ibu doh. "Bu, siko duduak jo Uda yo, marokok-rokok awak." Apak ado nan parokok maajak urang rumah marokok? Ndak ado kan? Berarti ndak bermanfaat. Ya kan? Pi makan baduo, diajak urang rumah. "Diak, bisuak kito makan baduo yo. Ko ulang tahun pernikahan awak ko mah, suok-suokan awak," cek. Ya kan? Nah, ini. Atau apak nan parokok, ado ndak maajak anak apak di SMP, "Nak, siko nak, marokok jo apak," lai ado? Paliang-paliang apak ariaknyo kalau marokok. Atu tandonyo marokok tu ndak bermanfaat. Supayo jan stres apak di sarugo nanti, barantilah sajak kini. Ndak bisa doh, Ustaz. Baa ndak bisa? Cubolah. Sajak manahan tadi malakik babuko, ado apak marokok? Bisa baranti. Pokoknyo ati awak ko. Ya kan? Tapi kalau urang jo manyuruah, ya ndak bisa. Tapi kalau ati manyuruah, ya kan? Itu bisa. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, di sarugo tu, Pak, kalau kini ko awak kan macam-macam bantuak awak. Ado nan gapuak, ado nan kuruih, ado nan tinggi, ado nan kuniang, ado nan sawo matang, ado nan kaliang. Iya kan? Nanti di sarugo, Pak, kulik awak putiah. Tinggi awak satinggi Nabi Adam, samo tinggi sajo, Pak. 60 hasta atau 37 meter. Wajah 25 tahun, ndak gaek-gaek tu doh lai. Mudo sataruih. Jadi, nan pendek-pendek kini ko, saba sajolah. Nanti kalau masuak sarugo, tinggi. Nan itam-itam ko saba sajolah. Nanti di sarugo putiah. Tapi kalau masuak narako, tambah kaliang, Pak. Kami nan padusi, Pak Ustaz, beda 10 senti jo kami. Ibu tinggi ibu 27 meter. Ya kan? Wajah 19 tahun. Ideal ndak? 25 jo 19. Ideal. Ya kan? Ideal. Wajah 19 tahun, taruih mudo sajo tu. Ndak ado asam urek, darah tinggi, saraf terjepit, ya kan? Vertigo, ndak ado. Sehat wal afiat. Kalau kini nan ibu-ibu buek dari ameh, kaluang, cincin, tapi nanti di sarugo, dipan, kurisi tamu, kurisi makan, galeh, cangkie, piriang, sadonyo peralatan ibu dari ameh. Lai ndak dirampok urang tu, Ustaz? Parampok lah masuak narako sadonyo, ndak sorang nyo di lua lai. Jadi aman mamakai ameh, Pak. Ya. Ah, di dunia dibedaan dek Allah. Dek Nabi, laki-laki ndak buliah makai ameh dek Nabi. Padusi buliah. Baa mangko itu tu, Pak Ustaz? Ameh ko, Pak, untuak laki-laki di dunia ndak cocok. Saaluih-aluih buatannyo cincin tu, Pak, molekulnyo tatap ado. Ah, masuaknyo malalui pori-pori, masuak ka dalam darah. Itu capek awak dinyo palupo pikun. Ya kan? Itu sababnyo mangko ndak buliah, Pak. Tu kini ditamuan urang baru, baa mangko ndak buliah laki-laki makai ameh. Masuak molekul malalui darahnyo, naiak ka utak, capeknyo pikun. Kalau padusi, baa mangko buliah, Pak Ustaz? Kan nyo badarah, masuak darah jo tu. Tapi darahnyo kalua tiok bulan. Haid namonyo, nyo anyuik baliak. Ha. Dia, Pak, kalau haid, pakailah ameh. Ha. Ya kan? Tapi kalau indak, janlah. Ya kan? Ini, Bapak. Lah. Jadi di sarugo tu nanti urang baru sanang. Banyak urang batanyo, "Pabilo awak lapeh dari problem? Pabilo awak lapeh dari cobaan? Pabilo awak lapeh dari kesusahan?" Setelah kaki kita menginjak pertama ke dalam surga. Ya kan? Sinan ndak ado buang aia, Pak. Ini ndak sakik awak tu, Ustaz, makanan banyak, buang aia ndak. Itulah surga bedanya dengan dunia, Pak. Makanan yang tidak berguna bagi tubuh diolah oleh Allah menjadi keringat. Keluar dia melalui pori, baunya bau parfum kasturi. Ado ndak ibu-ibu nan mamakai parfum kasturi? Kalau ado, kantau tu. Nan aslinyo di baun itu paluah awak. Jadi, ndak paralu awak mambawa Rexona ka sarugo ko doh. Ya kan? Paluah awak se baun parfum kasturi. Nah. Khusus untuak kito bapak-bapak, Pak. Batambah bini awak sambilan. Urang rumah awak masuak sarugo ditambah jo bidodari. Bidodari tu ndak di painan ko diciptakan Allah doh, Pak. Lansuang di sarugo tu. Azwajam mutahharah. Orisinil, alun ado dipanja urang. Asli. Atu bidadari tu. Sambilan tu. Ado urang batanyo, "Ustaz, baa mangko sambilan nah tambahnyo tu 10 jo bini awak, lai talok malayani tu?" Tapi lah ambo sabuik tadi, apak di sarugo tu bantuak urang umua 25 tahun. Cubolah bayangan kutiko apak bini umua 25 tahun, baa nafsu apak bergaul jo istri tu. Ya kan? Ha. Anyo agiah dek Allah sambilan lai, tintiang lah kasambilannyo. Ado lo padusi batanyo, "Pak Ustaz, kami nan padusi lai buliah balaki sambilan?" Balang anak dinyo, jan. Padusi ko fitrahnyo, kalau malaki tu cieknyo, tapi kalau mati laki, dituka baliak, buliah. Kalau sambilan laki sakali balaki, ya kan, balang anak. Tanyolah di ibu ka anjiang batino. Anjiang batino kalau inyo ado nafsu nikah, kawin, kan banyak anjiang jantan tibo. Caliaklah. Tanyoan kalau lah baranaknyo, ko sia apak agak. Ndak tantu di induak anjiang tu. Rusak katurunan dinyo. Ya kan? Sia suami kami nanti, bapak-bapak, ibu-ibu, di dalam sarugo, Pak Ustaz? Kok ado ibu batanyo itu, kalau suami ibu di dunia ko samo masuak sarugo, itu jo suami ibu baliak. Tapi kalau nyo masuak narako, dicarian laki-laki lain, bidadara namonyo. Ya kan? Ha, ini. Ini ibu-ibu, bapak-bapak. Jadi di sarugo tu ndak buliah urang manjando. Bab itu nyo, cubolah bayangan urang manjando nyo mudo. Ha. Banyak di dunia ko mah, Pak, galetek nyo jadinyo. Mako di sarugo tu ndak buliah duda. Ndak buliah ndak babini. Nan kiramaiknyo ciek lai, Pak. Awak ndak lalok-lalok sinan. Ndak ado disuruah salat, ndak ado disuruah puaso. Awak manarimo se lai. Bukan menanam, tapi menuai. Kalau ado lo WC di sarugo tu, Pak, tu ado lo tukang barasiahan. Ya kan? Karajo jo urang lai di dalam. Maka, makanan yang tidak berguna diolah menjadi keringat. Mudah-mudahan jamaah Masjid Samudera Ilahi, semuanya bersama saya dimasukkan oleh Allah ke dalam surga itu. Amin, ya Rabbal Alamin. Itulah kaji kito pagi kini, sambuangan tadi malam dari Masjid Baiturrahman. Salamo ambo mauraikan kaji, samo jo mamanjek kayu gadang. Batang gadang lah ambo paguik, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamaguik batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Kepada jamaah, Bapak Pengurus, Bapak Kapolsek, seluruh dunsanak ambo, pemuka-pemuka masyarakat yang hadir pagi ini, saya mohon dimaafkan lahir dan batin. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Sakali ko ambo mancaliak wirid subuah nan tak ado urang lalok. Mudah-mudahan diberkahi oleh Allah semua. Banyak urang wirid subuah ko di masajik lain, Pak. Nyo lawan nyo lalok samo itu. Ambo jauah datang, nyo lalok, lai taratiknyo namo tu. Indak kan? Ha, ini. Tapi kalau ado lah ambo maafkan. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buliah ambo bapantun ciek? Dima jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ibu-ibu ka masuak, sinan lo ka kalua, lah dek lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Pailah lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.